Ithemba lami nguye ithemba lami ithemba lami ayaya ngisemazulwini ithemba lami ithemba lami ithemba Hallelujah. Hallelujah. Yes, that's it. Mntana wandithi brand new le. Leyi icula ngutata nayitsha ndithi hamba 2000 akazaze zibona. Azizithomoyi. Ayiyekeli. Nathi ndabayifuka abantu abami. Hayi abantu. Hallelujah. Hallelujah. Macham. Azizithomoyi. Hallelujah. Bora. Hayi ithi wrong ithomoyi usiphoki ke. Hayi yena no iminathi yena no ngithanda gqithi. Kodwa abantu abam kodwa ngiyibona ngoba bayenzayo ngosele bayakrema abantu bethomoyi. Kanti bafikana ngokubomba bayakrema bawenza stroke. Ningafiki kuyo yonke into lesometho. Hallelujah. Nibethe nibuya nene abantu abam. Hayi hallelujah. Hayi. Singathola ngathi ngahamba ngathi kuba bayakrempa ngoku. Zilizandla kabaqwele nje kaThixo. Hallelujah. Uhlabile izolo bawola labizolo wagqitha la ngoba ukhithe manje umuzala. Hallelujah. Thank you Jesus. Kanti uba ukubona ufuna uhamba nawe Thixo nyanda axelele. Hallelujah. Bagqitha lo tata. Hallelujah. Ukaloba uthika lo bekusela unje manje. Into lenza noma kalonifima ngeconference enje. Uthi into lenza yona manje nje. Iconference enje yamadoda amade nje. Uthi ibukela befawuni ndisuka amadoda. Hallelujah. Thina izakhe bajile ndingathikho. Hallelujah. Sibabazele zathi insimbi. Iloyeka insimbi. Siyakwethuka sibuyela emakhaya njengabo ayizidlu zethu sigcwele ma. Hallelujah. Kodwa sisafuna more. Hallelujah. Siyambulela uThixo yabangcwele. Ngakho konke okuqhubeke kule ndawo. Hallelujah. Angisoze ndidle ixesha ke nabo ngaphambili. Uyabona kumkhulu wami bomzana. Ubhuti tata ka Ncebakazi. First born yasekhaya. Yamazi. Eke wathi thetha ngepasini. Wathetha wathi asendingeyihlapha. Umandi mali uthetha phambi kwabantu. Kude wasendingehliba napho mali. Ndifuna uzenza ngaba qale ngehla. Hallelujah. Ngoba ndifuna ukudla ixesha kaMshumayeli. Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uThixo bangcwele. Simbonga ngakho konke bawukhile. Usakhile. Cela bonke abaqalayo banathi namhlanje. Ngabe khona bathi izandla zabo. Qala ingena nje ngendawo. Hallelujah. Hallelujah. Ayishayile uNkulunkulu izandla bangcwele. Hallelujah. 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 Hebrews chapter number 13 it is Logos indwendwe siyathina bazalwane. Siyabonga. Xa nenze njalo kuhle ukuthi nenze ntoni na? Nibuka izithunywa zamazulu. Hallelujah. Siyabulela mama nabantwana. Hallelujah. Sibulela ngongazenzisiwe nikhona phakathi kwethu. Nizokhonza uThixo. Amen. Hallelujah. Kodwa ke soyithanda uba nisibulise nani. Amen. Wajoka phansi mama wachini. Hallelujah. Hallelujah. Siyambulela
Hallelujah. Hallelujah. Siyabulela kuThixo bangcwele siyezulu inkosi. uThixo athethe nathi. Amadoda ondliwe kakhulu ngokubandla lonke. Hallelujah. Bakhona abantwana bakaThixo balapha sikhona. Sivizwe lenkosi sahlukana. Utata ayiqoqothe imbiza yakhe. Ebeze iphethe usuka ngaseGoli. Ezephakathi kwethu. Hallelujah. Ndikhona usisi baba olazenani. Uthetha nami xa bebona iposter. Khandiboma akafuna ukubuza ngqo. Uba ngubani lo tata umbona. Hallelujah. Beyibona igesi libekiweyo. Ndimnikeza isiqinisekiso. Uthi awunjonge kakuhle mzala. Hallelujah. Mna ndizidibanisi nje naye noba nobani. Umuntu ndingazidibanisa naye boyiqonda. Uthi ndonto ndiyiqonda kakuhle kanti. Le into ndiqinisekile ndithi umuntu ndingazidibanisa naye. Boqonda ayikho uthi hayi ndiyiqonda. Hallelujah. Kodwa ndilapha ekuseni uba wayeyiqonda engayiqondi. Kodwa ndivenje la khomenta ngayo uthi ibinzima into eseKapa tata he. Ndithi ayiqonde engayiqondi. Hallelujah. Hayi bangcwele kaloku libalekile uzigade umntwana kaThixo. Uma sihlanganisa nje noba nabani. Hallelujah. Siyambonga uThixo. Hallelujah. Omnye uyawuthi umonakalo lahlekile. Yolanda umuntu eGoli olalela uThoka seGoli pastor. Hallelujah. Hayi siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Hayi simnandi ngaphakathi. Jayela uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ngekonzweni na Thixo ngathi andihlolela uyibi nathi iboni ukuthathe nabani impela uyazothiwa uthathiwe ecaweni yabona into ezenziwa nje namhlanje siyekeni bazalwane nesikhonze kwahlobo kunoma sikhonzele kuyotho kanti siphuthi kanti sibheke esiwogweni kungono sihluthwe nabantwana bakaThixo kunoma si-enjoye esonweni wanqaba uMoses. Hallelujah. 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 Hangeni yela kuthana yela sikhulula yesebeni ifakeni yela kuthana yela sikhulula
Haleluya. Haleluya. Vangeli lakudala yini elikhulu lomuntu. NoJesu wakudala uyosindisayo. Hayi lo wamanje. Khona lo wamanje angimfuni mina lo wamanje. Ngiyamala lo wamanje. Angimfuni. Amen. Hallelujah. Lo wesimanje manje angimfuni. Ngifuna leli avangeli. Ngifuna lo ya Jesu.